Sini tipra sarok tongna nok gरै chana mai gरै kanari gरै gobang mano tongo. Omo hai nukhungni bisingo khoroksa nukhungno thangui nok tangui reikha. Sini EM Rajesh Tripura. Bini puilani salary ni rang bai khaiye. Thai wngkha Raima Valley 24 number constituency ni Kosom kamio. Au sini tipra sarok hasugo tongnai rok tei kami amsayo tongnai rok gobang mano nok huk gरै nok baijak abo hai tongkhu. Faidi sung omo hai chugya nukhung rokno naitugui tikhlai laiyano lamsokjak channel ni bisingtwi. Norokno ang WhatsApp number ririkha. A jagao norok video rok di tei photo rok.